Ya whaftai le lofo le tua ua tātou au li mai whori nei a sa ua whaupopo foi o tātou wola i le lofo maleanga le lei o le tua le Aulotu mau pēr tātou i laptainga o whamai o lo pesi pēr isi o tātou o tunu ala lava lea o le ua tātou tapua'i atuai tonu o lo tātou ainga ia manatu foi o lo whapena uma ainga te tasi o tātou Aulotu tātou tapua'i le tuai tūlai se fulu tai au i pei foi o na polo ina i tātou o li FAITAU e whape foi o tātou whaia Sauniga i tātou mo tapua'i i le tua se tātou tapua'i i le tua pese se lau si fulu ma le 5 Hei ole ua Yesusu ai le la langi nei e olai matutu ai o mea foaiina o masolo sonei so mai le ua olaola ia tupu ai le fua lelei ua luina aumai ia sai se o fua e aumai le atua e ia whapena o masolo sonei so mai le ua talo lo mātou atua pa i ai le atua siri ese le atua tolu tasi pa ia le tamā le alo ma le angangsa le atua o le alofa tunoa na whaalia e le soifua o lo mātou alii o Iesu Keriso le atua o le malia ai o mātou manao i mea le lei uma Wau whalia pēr o whamaoni o mātou ona. O whatasi atu i mātou i o luma lo mātou nei ainga i le tai ao lo asa. Wau le aso e whaia mo mātou. Mātou te oli ma fia ia. Le aso pa ia o le aso Taulaga fio. Le aso lava o singa taulanga ma tapua'i o e silafia lo mātou iai o luma, mai tu tonu o mātou ainga te tasi. Ona wale tā la lo maota tāpua. A o le angango le whawhitai, mātou te muai o atuai, walo e whaia pēr mea sili mātou te oli ma fia ai. O tuanai, atu foi le nawa yaso i ona fuafuanga, ma ona wha moe ngauma. Tono si o mātou ai. Whawhetai lo file mu. Lo si o mia ai mātou.
Aulo saunga le mu o lo e tapua'i nai lo mātou ola i le aso ma le aso. Wāua noa i mātou mani whalawe lawe mani puapua ngā. Iai foi stara vale o whanongoina i mātou, tu tonu o mātou nei ainga. Ai mai si foi nei o mātou ainga o nofo valamalai. A pia foi lau o auna, ainga te tasi o sia mātou Aulotu. Ai whaafitai lava le ia i lo fisoasoani mai ia i mātou. O wao lau o fia o lo mātou mauai le mawhanawhana, le fia le loto tele, whātaunui nai fuafuanga ma whamoe ngā uma. Whaafitai iau me alofa o le ola. O lo whātamau ainga i nai pea i mātou. O walo e tausia ina pea, lo mātou wola i le aso ma le aso. I lo usosia ma lo tamau ainga i le tino, le mafau e maise, o lo mātou wola whale ngā. Whaafitai le ie, ia ua fionga pa ia, o lo mātou FAITAU ai le aso ma le aso. Lo langa fina ngalo lea le ie, ia lava o na mātou wola ma savali ai. Whaafitai le nganga pa ia, ma lo fisoasoani mai. O lo mātou malo sililo lea, o lo tautoloina lo mātou wola ia so uma. Whaafitai o no Yesu lo mātou wali whao. Nā fio mai lava le neila lo langi o no i mātou. O foaiina mai lo na soifua pa ia. Nei sauni ai le whalatanga o mātou ngā. Ia i lawa fio pea le vi inga le whamanu ma le whane tanga le alie. A wāolo walofa o sili lava lea mo mātou ola mane. Ai pa ngā le alie. E ui lava ina mātou tau lo Suafa i le aso ma le aso. E ui foi ina mātou loa lo walofa mai a te mātou. Peitai e whaia lava o mātou loto. Au o whangalongalo i lau fio malo fina ngana. Awa le tamai, alofa mai a te mātou, ma ia whamangalo mai na mātou nei fonga. Ia vea pēr le taulanga ni Sauniga Yesu i lona lava so i fua pa ia. To e fua ta ina ma whanau fawina ai mātou. Ni Sauniga i pēr lo mātou wola le alie. Io foi natu, le tino mafau fau ma le ngā. Ia ngai pe mātou le alie so se vaenga o lautala le lei. Ia mawai pe se vi inga o lau fio le alie. Iso mātou wola tau mafai ma se ola o foi natu. Ia whamanuia foi na i o mātou ainga tau atiae. Lo mātou nofo mau ai le nei atunu. Whamania o mātou MATUA. Whamania o mātou whanau. Whamania foi lo mātou nofo valavalai mana i o mātou ainga. I le tu, ma le tu. I New Zealand, Samoa, ma le lalolangi Atua. Whamania le tapua'i. O si ngā taulanga. Alau au na FAITAU ma le ainga. Pea ainga taitasi. O sia mātou Aulotu. Uina fo i Aulotu ma le alie. Lato uma o fia maua lau fisoasoani. Lo mamai pea nisi tonu ainga. Tonu whalemai. No fuanga fo i o lo whanofo i se ai. Ma whale o leo MATUA. Lo tausi ai lato. E iai pea le mana whamalo lo lau fio. Wālawa tonga fitinga ua Sauniga e au na fo ma. Whalango mea uma i lo mana e tupu ai wawenga i le soifua ma le ola. Te whafo i si ai lo lato malos. Taro sia fo i lato, maua i whanoa noanga. I whamawhanawhana ma whamaise pea lo wanga. Whamanuia le nei atunu, i ona taitai mo na tangata anu. Ina ia maua pea le nofo whaalwhana. Pulea foi e lau fio loto e o pulea ma taitaina malo.
e mai si o mātou atu no pele o Samoa. Ia maua e ona taitai le ami o tonu. Le loto maulalo ma le alofa. E mai si le whalangolango tasi la o fio le Alii. Le ia whaolaina ma manuia ai Samoa. Manuia lau e ka le sia i le larolangi atoa. Ina ia suruia ai o tangata o loa i le pōkisa. Manuia fo i la tau o loa o tauina i tonu kolisi FAITAU. Wa le whamoe moe o lau e ka le sia mo atai au. E nei vai aso lo fau mai le Alii. Tau taipe la o fio mo i mātou. Le tangata malana e fio FAITAU nui. E mai se le nei vaitau i suinga o le tau. Pa pere whamai o lo pepesi pēi le lalolangi atoa. Le ai lava so mātou mālosi le Alii. O nā lau fio e ala i lo mana. Mātou tisaunga le muai. Whamania foi, au nanga ese wo foi natu. O wale manuia lau tele o tangata. Io nisi o mātou te talo le Alii. Tele pea te talo le leoa le loto le tangata la vaia. Ia whaia pea iai lo whirangan. E mātou te fia te talo pea le talo na ia o aumai. Lo mātou te mai o le lau. Ia pa ia lo Suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whirangalo le lalolangi e pea le whaia. E fwai mai a te mātou le asu ne mātou me ai tau me asu. E whamangalo ia te mātou ia mātou usara. E oi mātou foi o na mātou whamangalo i natu i e wanga le anga mai a te mātou. Au foi nei taitaina i mātou whasoso. I e la mea ia i mātou ai leanga. O ai o le malo mai mana. Atua marivi inga e whāwaulaga. Amen. Ole, FAITAU ino le afiong pa ia le Atua. O mai le whenga inga tuai. Teuteronome, 2:11. Tātou te FAITAU mai le whaiu mua e whangata mai le whaiu 2:5. Teuteronome, tau poe 2:11. FAITAU whilawhilawha ai mai le whaiu mua e whangata mai le 10:5. Tātou toi si lea ele. Tusi mua Korinito. Tau poe 10:5. Tātou FAITAU mai 10:5 o le 2:10. Whafonga ia inisi o whiong pa ia le tātou tua. Ai o atu foi le nuu o foaiina mai e le Alii lo o tua ia te oe whai mau tofi. Ai whai mau lava, ma e no foai. Ona e aumai ai leo whakapolo fua o malama o lau'ele'ele. E te aumai ai no nuu o foaiina mai e le Alii lo o tua ia te oe. Ma e tuina ai I se atu. Ma e alu atu I mea e filifilia e Alii lo o tua e tua'i o na Suafa. Ona e alu atu le I le whaitaulanga e iai I o na pō. Ma e whai atu ia te ia. O te whailo atu I le aso nei I le Alii lo o tua. Wo mai le nuu sa tauto ai le Alii o tātou tamā. Na te foaiina ia te tātou. Ona talia lea e FAITAulanga le ato nai o 5. Ma tu atu ai I uma o le FAITAulanga o le Alii lo o tua. Ona e tautala atu lea, ma whape atu I luma o le Alii lo o tua. O lo tamā o le suoria ia na whai aoti. Na aluifo ai lea o ia I kupito. Na au mawai foi o ia mani nei to ai titi. Wawea I foi manu tele. E malolosi, male toa tele. Ona anga lea ngaina lea o e tātou e tangata ai kupito. Ma lātou whatinga mai ia te tātou. Ma lātou tu mai ia te tātou o ngaluenga mamafa.
Ona tātou alalanga atu lea I le Alii I le Atua o tātou tamā. Na whaafonga mai foi o le Alii o tātou leo. O wasila sila mai o tātou tīngā. Ma tātou ngā luenga mamafa. Ma le sauaina o I tātou. Una aumai leo I tātou I le Alii nai ai kopiso I le aumalosi. Ma le au whaaloaloa. A atua ma MEAMATA tele. Mafai loma, ma vavenga. O whao mai foi e ia I tātou I le nei mea. O foai mai ia te I tātou le nei nuu. O le nuu o tawhi ai le suasusu ma le meri. O le nei foi, le ni ie, whauta mai. Ua oa mai le whapolopolo o fua o le lau'ele'ele. Ua e foaiina mai a te au. Ona e tui nā tuai lea I luma o le Alii lo Atua. E te ifu atu foi I luma o le Alii lo Atua. Ie oli foi mea le lei uma o foaina mai e le Alii lo Atua I a te oe malo ainga. O oe malo sa le vi. Ma le tangata ese o I a te oe. Pea umona watu e oe o mea uma e se fulua I au mea umona I lona tonu tausanga. O le tausanga lea e watu ai mea e se fulua I. Ma ua e watu ai I le sani vi. Ma le tangata ese. Ma le ua au matua. Ma le whawhine o tilatane. La tote ai la tau mauna mai I au ai. Ona e whai atu lea I luma le Alii lo Atua. O au maia mea pa ia nei lo whani. O watua foi le sale vi, ma le tangata ese, ma le wau matua, ma le whawhine woti lana tani. E tusa mau polo inga umalava o e poloa I mai ai a te au. O le tu mawaenga I au polo inga, o le ngalo foi a te au. O te le ai I lo whananoa. O te le ai sina I mea, se mea e leanga. O te le atu sina I mea mo e o osi. O whanongo I tu whongo le Alii lo Atua. O whaia I tu sama mea o malava o e poloa I mai ai a te au. Male sifuru male lima. E sila mai lo o fio anga pa ia. Mai le langi. Ma e whamanuia mai lo nu o Israelu. Ma le lau'ele'ele o e foaiina mai a te mātou. E whapeo na e tautou ai o mātou tamā. O le nu o tawhi ai le suasusu mai mene. Tusi FAITAU le. Tusi mua Paulo le kalesi e Korinito. Ta upo e 15. O I upo e 10 ma le iwa e. Ngata mai le 2 ma le 3. A whai e ngata I le nei o langa, mea tātou ti wha moe iai a ke riso. O siri lo tātou mālaia I tangata o malaka. A o le nei, ua toi whātu I na mai ke riso I e ngoti. Ua vea ma whāpolopolo o e o moe. O wā wō mai le oti ono le tangata, wō mai foi le toi tutu o e woti ono le tangata. Ua whapeo na oti uma ia atamu. E whapea foi o na whaola I na uma ia ke riso. Ma le 2 Ai peitai e tautua tasi ma lona lava tofi. O le urua I fua o ke riso ia. Muli ane o e ua whai mona I lona toea fio mai. E whamanuia mai le tua e le tātou FAITAU, whalongo I ana fionga. Ia sanga tu mauat pea I lana fio lona lava vi inga, e whavavau lava. Ia sina manatu whale nganga e, taitai ailu tātou a inga, le nei foi a sa, tu sa I tusi FAITAU, tātou FAITAU ai. Ole matua ua maua mai le Teuteronome 2:2 al foi upu e lua. Me whapea. Ne aumai ai lea o whapolopolo o fua o malava o le lau'ele'ele.
te aumai ai lonu ua foaiina mai e le alii lo atua iā te oe e tuina ai i se ato e alu atu i le mea e filifilia e le alii lo atua e tu ai lona Suafa o le manatu AUTU taulaga o le Seleselega harvest offering taulaga o le Seleselega o le manatu AOAO tau e afu ai la'au tau e afu ai la'au autumn season a le LANU MEAMATA le LANU FAITAU lona uiga o le tupu olaola fa'amoemoe a le ola fou tupu olaola fa'amoemoe ma le ola fou growth hope and new life ia o New Zealand nei e whao na tau ese o masani e tātou o le tau leo lo tātou iai nei o le tau e totongo ai ma funga ai la au o le spring a sino si e tema e tau ia November so mai lea ma le sama tau ma whanwhana te sema ia February ia so mai lea ma le tau ma le vaitau le tau e afu ai la au autumn ma ia mati ia me ia a mawai lea so mai lo lea o le tau malulu po le winter ia yuni e o ia au kuso tau ia e masani ai tātou nei e tunu ia tala lea na tātou faitau ina lo aumai le vaitau o le autumn ia po le tau e afu ai la au pe to ulu ai fo i lau o la au lona win le ua matua pu la fua o le fatoanga le taimi nei ia po le taimi lea taimi lea e pisi ai le au fai fatoanga e seli harvest fua o la au ma teu ma faputu lele walo na whaongaina ia lea ua o manatu le faifeau lea na ia filifilia tusi nei e nofo i lea tunu o lea ua o iai le tau lea e tāua le tusi nei tau e afu ai la au ia ma to'ulu ai lau o la au a le whengau te tau i tonu ma le spring a tātou o le vaitau e te tongo ai ma funga mai la au ia o tala whea ngai le lei fo i ma le vaitau le nei tātou e kālesia vaitau o whainga taulanga peo nei ai na sāta wai o le taulanga tala le lei monu ese sa whātau ai nai ia na whai whātasi ma le sāta ma ia on tātou whāsolo tuale le taulanga le whainga me ma sino November ia o tau o le Seleselega tau ia ia manatu foi o tala wheangai le lei le tusi FAITAU ia ma tātou i New Zealand nei ia le tala lea na tātou FAITAU ai whai mai o lea ua lata i sa raelu le nu o le folfolanga lea ua ta ua le nu o kanana ia le la ua tapena i e mose le nu mo le ulu fale atu i kanana e pe onu whaatonu i nai o ia e le atua wa mose o le tusi mulimuli le a mose o an tusi e lima tusi o Teuteronome lea ua maea i le ngā lue ngā mose ona whāwau lo lea i o sua le nu e ulu fale atu i kanana ia le wala pata ia mose le nu ai mai AUTU tau nu i le nu o le folanga MANATUA le Atua MANATUA e faitaulanga ia fau fale no no foai fai fatoanga ai ia MANATUA le Atua
mafai taulaga ia aola i le ngā taulaga e lo mua i ngā luenga le fai o le alu i whanua e fai e Seleselega fai e vaai ai le ulua i fua sili ona lelei le ulua i fua ua faliliuina e tamā o le kalesia sa latou faliliuina le tusi paia i le ngana Samoa o le fapolopolo o le ulua i fua a le fapolopolo o le fatoanga ua pula lelei o lelei foi le ai ia o tau mai fua nei matu i totono le ato i on tatou faitau ai ia o fua e masani ai i le au fai fatoanga ia o saito fua o karite fua o le vine fua o le mati fua o le olive o fua nei o fua e tau fui i masani i tatou le fua le vine le masani i tatou ai fua e tau fui o le fui saito fui karite le fui vine ia ma le fui mati o le fui olive fo o fua ia o me o tu tono le ato fua ia na taua i Iesu i lana ngā luenga taimi o iai le lalolangi le ia whaongaina ia na launga ana vavenga au ina ai lona usoo ma tangata uma sa muli ia Iesu e fa mai la au mai le lau le la au to va ai fua nei tono le ato tu atu le fui saito na tu atu lo le lau la au e ufufi ai e tu atu le fui karite e fa pena lava lea ia ona fai mai leo le tala ua ave ile no fuanga le no fuanga o filifilia ile Alii le Atua e tu ai lona Suafa ia o le fesili o fea lea no fuanga ia o le fale lava o le Atua le fale lava o le Atua a le ana le winga o le ato le nei e le winga o le ato o tumu i fua o le fatoa e mai o le ato lo fai mataulanga o le loto whawhitai le loto wa whamaliaina ma le loto whamaulan wa o le Atua lava le ia aumai ma foaiina le nganga foi la le tatou ti ave ai le taulanga fai mai fai loa ai acknowledge fai loa ai le Atua o wa o ia ona foi mai mea umalava no fe soani ma tausi mai tatou wola le tino ya wai ona fai loa le nganga fa fitai ina o famaliaina lona lua fiti ya te tatou lava deny ourselves fiti o wa le fa polo leo wa sili na tatou manao ai wa ua i fua lei pula mamata ngofie ai al taimi manao ai tatou no fa pele ia tu ia le na ai ave le silia ile ai ile o le na me mea le lei ma le mea sili ave ile ato lea MANATUA ile taulanga kaino maina le sila ia ile Atua awawa o le ave ina kaino mea sili wa ave le second best wa tu e ia le mea sili mo ia whaongai ia e ave ia isi mea le vai inga lava lea sa tupu ia kai lonto le wingo le ato le nei o le uruai ma le mea sili first and the best
Ia le tio foi tatou masani ai tatou tina matou mai Samoa e fai le fasao lo ifua fai le fatoanga e fasao se tu o le fatoanga e fa pe ia le tu le fasao a fua ave fai se me tau sami al fai fiau ia fa pe na le langa i Samoa mai ole ulu ai fua lava o le fatoanga o se ulu ai fua se whanganga se ulu ai manu fa pe na no fa sao mo le au na le tua ma le tua e taimi no fai ngā luenga ai ia no fai mai lo leo o tina ia tia ia a maua lo tutongi mua ia na mai uma lea ia tia ia fa pe na lava leo na fai tala mai nei le tutongi o walu faltupe no mo le tutongi o tala o mai ia tu lo e lima o lo tina ia na fa ngā lo le ia na fuafuanga me o le lotu mea sa ia foaiina e whaonga i le ua tutongi lea ia sita mai tutongi ai i le a toa se tau se lau tā la le tutongi a le tāua o le ulu ai fua o lau ngā luenga o tui natu e whaonga i mea e nao i ai le matua e uinga foi lea o le fōringa vaia lea o le atua i le lalolanga tātou matua ia whapena foi sa te vai aso ia e a maua mai se alanga o le manu se tu o le manu ia ona whapea lo leo tala toina ia whasao asao pe tu esele mea fono na whai e tōna i o le sa ia pe ave fo tōna i o le whaiwhiau ma sani ei matua le foi tau whaatatu i le olanga o tau whanau i New Zealand nei me o lo tātou no fuai a maua mai se pusa pisupo o se pusa eleni ia e whasao o wai iai me tua iai ia ona whapena lava leo na tātou whaia ia ti ngā alafi ai pisupo ia e wale tāla al pusa pisupo na iai lon tāua ma le mea e whamomua. E whai mai a umalao na osi taulanga i fuola au po fuo whae le lea. Pena ave lo lea mo Salevi po lea osi taulanga. Ia po tangata mama, tangata mativa, whawhine woti a la tau tani. Poi la tau nei, uleini whanua e ngā ruru e ai. Ia, pei o le ata lea o lo whaungaina e tātou tono le kalesia. Tausia e le Aulotu, FAITAU ma lona foletua. Ia, ma le whanau. Wa tātou matamata i le, whasoaina o whanua o Israel. I le aini whanua o le au Salevi. I no fuat Salevi o i le Malumalu. Failana ngā luenga o filifilia ai o ia e le atua. Ia pe failana iai, tātou ngā luenga i tono le kalesia. Ia e nofu al whaiwhiau, whaule, whalo le whaiwhiau nofu ai. Ma whai ele ngā luenga whasale. Ia fōringa nā ole. Whai ngā taulanga o le Seleselega. Ro tātou wola ai. Ia manatu foi e au ngā foi nei taimi e watu ai fosia ngā ngal whawhitai i lo tātou ai i whai ngā taulanga me se foi tūlanga e pio le tausia ina le whaiwhiau ia māti na e se lavo le kālesia ono le Suafa o Iesu ia e au lava no whawhitai atu o tō tau mafai, tau tua le atua, so tau marosi. Ala i se leni tau te aumai, pa peona
fai ai le whāsoa. Mai se, mai se lava le tautuaina o le kālesia. Lo tau mālosi o lo alu, ia o lo tau tatongi o lo maua, whapena o na whaongaina tau. Mai se lava ngā ruenga le atua. Me foi le ao na whamanuia atua i le atua ia te o tau. I sanga whātuk te le ina pēr lo tau fia. E foa'i mo le atua, tātou manuia whātasi ai. Ia lea ua, tātou whaitau at foi le whenga fou. Ia o lea le taulanga lea ua, po le whapolo lea o lo tautala iai le apostolo pau. E whai mai le foi upo e losi fu. Aole nei, o toe whātuina mai ke viso i e woti. Wa vea ma whapolo o e ua momoe. O lona ui, o le toe tu o Yesu, ua whai lea ma whapolo o e ua momoe. O le taulanga la lea na whai e lea tua, mo le nalo lang. Whai mai o le urua i fua, o le ola fou, ma le malosi fou. O Yesu ke viso langa lea. O le whapolo, o le mea sili lea o na le lei. O le mea pito i sili lea i le fina ngalo, o le atua malana sila wha. Le peon tātou FAITAU ai le whenga inga tuai. O le urua i fua pito sili o na le lei, o le Seleselega. Ia leo o tātou paai ma whaalia mai i le whenga inga fou. O le toe tua Yesu. O le urua i fua. O le ola fou. New life. E tupu pea. Ola pea. Growth. O le ola e whavavau. O lona ui. Tātou te ola i ai te uma. I wha moe le nā mo tātou. O le ola fou foi le nā. Ia e muli ane pe on tātou FAITAU ai. Tāu ai le se furua. Mai malama le lei e to telo tātou. Te le foi e kālesia o lo lātou whaongaina. Fōringa o le ata o le numero sifuru. Tu leo le iwa e ave le tasi. Pio le uinga leo le sifurua. Ia mai sa o le nei. Tūlanga o leo o onga wha le whenga inga tuai. Ai mua lava le taulanga o le whapolo. Ai lona lua le sifurua. O le whapolo o Yesu ale na. Tātou mua i FAITAU langa i le atua i le whapolo. Le ua whaonga i e Paulo whai mai ai. Ave le mea sili mo le atua. Le olo tātou muli ai ai a tātou foai mo whai ngā taulanga. O le mea sili ati oe o malia i ai lo lotu. O lau taulanga le nā. Me winga lea e le aise tua oi. O lo tātou wola FAITAU langa. I le aise tapula. E tuu le mea sili tātou te mawhai o na watu mo le atua. Wa mea ua foai mai e le atua. Wana whamanianga o tātou mau. Tātou te whapolo a. Se mea sili. Ko malia i ai lo loto, ma lo loto. Toi a watu e whai ai le taulanga i le atua. I le whai ai se vainga mata. I le whai le vāo oe ma le atua. Tu salava po le a. I tāua o le uvā o le tangata ma le atua. Ina ia whawhitai ai. Ma le loto o wha malia ina. Ma le loto wha maulana. A wā o le toe tuo Yesu. Wana aumai ala tātou wha moe fou. I le ola fou. I ola i pea i tātou. I ola i whawavau. Amen. Tātou pese se lau 5 malvale. Se lau 5 malvale pese. Yesu el te fia foi, o na taulanga ia se oe, o na taulanga fa fe.
fai talo. Wa umala mātou ngā ruenga le li ie. E AUTU fia atili o mātou loto i le anganga o le whaafitai. Ono le taulanga sili na whai e Yesu. O to e mau ai e mātou le whaamoe moe ola, i le ola fou, i lo mālo e whaamavau. Tātou malanga whaatasi malau fio e le nei foi vai aso le asavalia. Mai atu mau mai lunga o mātou ainga nei, ma lunga o lau whanau whātua umai le lalolangi Atua. Le lofa tu noa oe le atua le tamā. Le anga le lei sili ese o Yesu ke viso lo mātou o lii ma lo mātou whaola. I le male mafutanga whai pēa ma lau fio anganga paia. I le nei aso sa maso malava i o i le whaavavau lava. Aulotu